Okay! Set 1! Set 1 na! Para sa Team Cebu City versus Team Barili. Once again, this is the Lowy Flag Promotion organized by Cons Carlo Ibnason. Okay, baliw kong share sa itong live. Share sa itong mga live. Last hunat na pauli na ta. Baliw kong share sa itong live mga ika. Salamat kayo sa suporta. Ladies and gentlemen watching right now. Thank you so much. Salamat kayo sa mga sponsors na binigay sa ito ang di kita pirmi itabyan sa jersey sponsor Gijas Miloy Printing Services. Then, Miss Yungulako Dawat Bronson Ruiz Albos Bronson. Share sa live. Okay, shoutout ko ni Jamie Flores Canasan is watching right now. Bronson, grabe Ruiz. Ayaw din yung pabuta panitang si Ruiz. Kinilayan na. Servisyo Bronson, napatog tupi. Hapon! Saan lang punas? Hapon! Ruiz, tawaligi. Wapagin na panita. Dawat Bronson, Ruiz, kontra Bronson, Kulako, bisa kota, Servisyo ni Jubert Barsinas, Dawat Angel, Kulako, grabe hahita Kulako, Ruiz Isla. Hello sa atong live viewers! Mind the PA! Jubert Barsinas for serve! Dawat Angel! Jubert again! Hapon! Kontrolado! Kulako! Ruiz! Sakita! Ruiz again! Buka magitirang bagdak! Bagdak! Kulako! Hapon! Once again! Jubel for serve. Dawat Ruiz. Lapis nila. Ayaw yung tabak na Bronson. Balik ko siya sa live. Hoy, shoutout ko na Birthday Arvin. Ganong mo mga ganito nga nyawa. Balik ko share sa live. Hoy, Bronson. Bola po. Outball by Hapon. Servisyo Ruiz. Dawat Bronson. Outball. Grabe. Ayaw mo pa ikaw na mulahan. Kahilangan na trabaho na. Servisyo Hapon. Jubil. Jubil again. Allah. Sama na. Ladies and gentlemen. Jubil. Isla. Servisyo Hapon para sa Team Barili. Bola po. Jubil. Alanusan Manawi. Mura naman si Russell Westbrook. Dalawang palibon. Servisyo Hapon. Dawat niya Ruiz. Kuhang Bronson. Jubil. Hapon. Jubert. Inside division. Agoy na ni si Ruiz. Score right? Bakit ini? 3-4 ang score. 3-4 in favor of Team Cebu City. Dawat Jubel. Jubel again. Kuha Ruiz. Jubel. Out ball. 3-4 ang score in favor of Team Cebu City. Pag-down niya. Servisyo Kulako. Bronson. Bronson again. Sapa na. Saon na na.
Kuha Bronson. Na! Goal sila! Ayan! Ganoon pa yung kumita, nakalayat si Nico. Ganoon pa kumita, nakalayat si Nico. Service yung Daniel. Dawat alert, agay. Out goal. Share sa live, mga idol. Share sa live, palihog. Game 1 pa na, game 1. Tayo pa kayo. Napatay desisyon siguro. Daniel Day for serve. Dawat Kulapo. Hapon. Iilas na lang. Oy! Inside the mission. Share sa live, mga idol. Gataas sa giniglaya to eh. Okay, control. Okay, palihog lang ko be, palihog lang ko sa linya. Atras. One step lang, one step. Palihog ko atras. Palihog ko atras. Palihog ko sa linya. Palihog ko. Palihog ko. Palihog ko sa linya. Atras lang. Isa lang. Okay na. Palihog ko sa linya. Palihog. Palihog ko sa linya. Salamat. Salamat. Tayo. Game 1 niya, game 1. Mao niya ang bakbakan diri sa Barangay Tubon Pagili. Ha? Sit A. Service yo, Daniel Dig. Jubert again. Bronson. Na, ginubatay ng Kulapo. Na, daya sa Ruisan. Jubert again. Sapa na. Inside kayo. Di matabas-tabas di Kulapo ba? Naghaging kombinasyon. Di matabas-tabas. Con slow yung vlog. Okay, palihog ka sa linya. One step lang. Sige na. Sa tawag na, back step. Backboard. Okay, palihog lang. One step backward, palihog lang. Salamat kayo. Na! Jubel Bersinas kontra kay Jubel. Ay. Inside. Okay, one step backward lang. Palihog ko sa linya. Last na gining main event. Main event ko. Sige na, last na Sige na. One step backward. Netball. Equalize ang score. Equalize. Sorry di ka mo ma-shoutout ha. Yes, shoutout ni Kunsial Joshua Ricardel. May magtanaw sa to live. Equalize. Awag ko. Gamay lang Lloyd. Jubel kontra Kulapo. Bronson. Sapa na. Hapon. Hapon again. Kulapo again. Sao na. Ruiz again. Side out. Yes, shout out ko. Cons. Joshua Ricardel. Atong pinalanggan ko siya sa balite. Honorable Joshua Ricardel is watching right now. Equalize lang yapon.
City size, sorry. City size ang score. City dito. Jubert. Pistina! Kuha Yapon! Kontrolado. Hapon. Wala po. Nandito si wala po. Pagdong. Hindi sa ko mo malaya. Shut out ha. Kaya busy na rin gamay. Hapon! Jubert kontra kay Ruiz. Ruiz naman nun. Na! Hapon! Hapon agad! Otso size ang score in favor of Team Barili. Servisyo Hapon. Dawat Kulapo. Hapon kontra Ruiz. Jubert. Sapa na. Hapon again kontra Ruiz. Hapon. Kulapo. Nandun si Kulapo. Paligog share sa live. Gamay lang. Game 1 pa na Game 1. Paligog share sa live. Salamat kayo. Servisyo Hapon. Dawat Kulapo. Ruso. Jubil. Jubil. What a shot by Jubil, ladies and gentlemen. What a size and score. 182 size today. What a size. Thank you so much, Boss Ikoy. Servisyo. Jubert Dawat. Brunson. Brunson again. Kulapo. Dawat ni Jubert. Na-short si Hapon. Servisyo Kulapo. Dawat Brunson. Ayay na out. Servisyo Kulapo. Kulapong may punsi-punsi Dawat Brunson. Kulapo again Dawat Ruiz. Ruiz. Jubel. Servisyo ni Damian. Kapia Jubel. Kuha tayo. Kuha. Sa wala na Jubel. Last ball. Katag ka mo to eh. Mura mag-taekwondo. City. Last ball City ang score. Last ball ang nag-serve. Ay! LCA